Televidente, bon bini na e produccion aki di Corant Extra. Manera ta conoci pa abo, durante di e prome mitar di 2018, Extra a cuminsa cu produccion via di su sistema digital y nos a produci, entre otro, inscripcion pa Festival di Tumba, nos a produci tambe un antesala pa loke ta trata Gran Marcha di Carnaval y asina nos a sigui produci diferente otro programanan interesante cu a keda comparti cu abo, nos televidente cu ta sigui nos via di nos plataforma riba Facebook Extra Curaçao. Recientemente nos tabata tin tambe transmision di e tres dianan di Festival di Velas Latino America Curaçao 2018 cu tambe ta tin un exito rotundo alcansando mas di 163 mil hende cu a sigui e festival durante di e tres dianan. Awor aki pa Curaçao North Sea Jazz nos a prepara pa abo un special di 10 programa caminda cu nos lo bay duna informacion di e festival, artistanan y tambe detayenan organisatorio pa loke ta trata e festival aki pa di e forma ei abo ta bon informa y ta cla prepara pa bo asisti na e tremendo tres dianan di concierto cu ta bay tuma lugar proximamente riba dianan 30 di augustus, 31 di augustus y 1 di september proximo. Nos cas pa nos grabacion ta aki na Candela Cigar Lounge caminda cu nan a duna nos espacio pa di e forma ei nos por presenta nos programanan, haci grabacion di esakinan y pa abo tambe na cas por disfruta di dje. Pa awenochi nos tin nos prome invitado y nos prome invitado ta e bocero di Curaçao North Sea Jazz Festival, e bocero di Fundacion Bon Intencion cu ta señor Percy Pinedo. Ban pa un break y ora cu nos ta bek nos ta cuminsa cu nos programa y cu nos invitado presente pa di e forma nos duna abo informacion, detaye, presentacion di artistanan e loke cu bo tin gana di mira y loke cu Fundacion Bon Intencion tin pa comparti cu nos pa e di ocho edicion di Curaçao North Sea Jazz Festival. Extra, sinti su presencia tur caminda. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Bon, y nos ta bek y manera nos a indica den nos introduccion, Nos persona, nos invitado di awenochi ta señor Percy Pinedo cu ta vocero di Fundacion Bon Intencion. Percy, bon nochi, bon bini. Un placer, danki pa invita mi. Fundacion Bon Intencion, laga nos cuminsa for di e inicio di bosan organisacion, bosan fundacion. E metanan Percy, kico ta e metanan di Fundacion Bon Intencion y kico bosan ta dedica bosan mes na dje? Bo sa que ta nos desviá pa loke ta trata e kosnan ku nos ta hasiendo. Biene ora ku nos ta den diferente festival etcetera. Pero manera e nomber mes ta bisa Fundashon Bon Intenshon ku tur loke tin di haber ku bon intenshon. I esei ta kosnan ku ya pa años ta bin ta trahando riba infrastrukturanan di bario. Bo por kòrda ku a drecha por ehèmpel sentro di bario di Seri Kandela, a drecha Bario na Bokesamí, a drecha bario na Westpen. Ke meni ta kosnan ku ta hasi ku bo ta bisa kosnan di di bon intenshon. Yuda den diferente kaminda ku tabata tin ku studiantenan ku tabata bai afó riba tereno di deporte ta kosnan ku nos a kontribuí kuné pa nos promové nos hendenan pa loke ta trata nan talento den exterior, tanto cu cu baseball, futbol, cu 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 otro cosnan cu cu nos a haci. Crea bon nomber pa Corsou den exterior, na Hulanda, NEC Nijmegen ku ta tin Kòrsou den pechu, awor aki Neptunus tambe ku tin Kòrsou den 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 pechu pa promové e parti ei. I ke mende gradualmente nos a bai na kosnan tambe di un tiki mas plaser, pero ku ta pone Kòrsou riba mapa entre nan e diferente konsiertonan ku tin. Anto bo por pensa aki riba Blue Seas Festival ku nos ta pone den kayanan di Pietermaai, nos tin Curaçao North Sea Jazz, nos tin International Curaçao International Film Festival Rotterdam. Ke mende ta kosnan ku bo ta bisa ku ta pone Kòrsou riba mapa, interkambionan ku nos tin internashonalmente pa loke ta trata esaki. I resientemente nos Festival di Pueblo ku ta algu tambe ku nos a bisa ku ta falta den e rei di e aktividatnan ku nos tin ku bo ta bisa esei ta un di nan ku a dal bon. Ke mende bo mira un lista largu. Edukashon, promoshon di bo isla, eventonan ku bo ta organisá, infrastruktura i drecha kalidat di bario ta e metanan prinsipal di kosnan ku Fundashon Bon Intenshon ta hasi. Algu ku tambe mi a tuma nota di dje aña aki fuera di Festival di Pueblo ta hecho tambe ku mi ta kere ta via di boso kontaktonan tambe Dennis Salsa Youth Orchestra a logra di bai Hulanda i tabata tin presentashon durante di e North Sea Jazz Festival den Hulanda. Korekto, eksponé bo talentonan. Dennis Elze ta un di e institutonan ku nos tin ku nos ta hasiendo ultimo añanan aki na nos Film Festival. E muchanan a desaroyá nan mes di tal manera huntu ku nan direktor musikal Dennis Elze. Nos ta kere ku a yega tempu pa Base tur e kosnan aki na Kòrsou awor ki ban eksponé e artistanan aki, e muchanan aki, e talentonan aki ku nos tin dilanti un públiko internashonal ku ta e públiko North Sea Jazz na na Rotterdam, Hulanda. E tabata un éksito rotundo tambe. Pa loke ta trata proyektonan ku boso tin intenshon di bai hasi, tin Tin algo na caminda cu e pueblo por spera di dje di loke bosan ta trahando riba dje? Bo sa nos tin diferente cos pero mi ta kere cu peticionnan tambe pa diferente proyectonan ta asina tanto pero bo tin cu duna Cesar loke ta loke ta di Cesar. E mente creativo di presidente di Gregory Elias ta asina ta asina grandi. Ku un ora pa otro bo por spera algu ku ta bula sali unda bo ta bisa bo ta bai hasié. E tipo di homenahenan ku nos a duna na na Brionplein, na Plaza Brion ku nos a duna Makai, Boy Dap, etcetera ta tin otronan den den pipeline. Mi ta kere ku ta kosnan ku bo ta bisa ku ta kosnan ku ta sigui. Ke meni tin diferente kos na kaminda. Ku nunka no ta bay stop di e manera ku ku nos ku Fundashon Muniashon ta eksponiendo nan awor aki. Nos ta kombersando ku Percy Pinedo, pero ban pa un break i ora ku nos stay bek nos ta kontinuá ku mas. Esta dushi mo a pasa weekend. Kiko? Djabierne ey mi ku mi famia bai wak pelicula romantico ey yora ku toko ma yora koe a touch mi mes mes. Djasabra ey ke muchanan a biaha ki 3D cartoons ku ko ta pasa ey hopi bon. Djadumingu ey mi ku famia bole bai atrobe comedy action ku ko ta ey ey hopi bon me pelicula henter weekend. Bon yabe, ta den cinema ku mi motor. Kon bo laga yabe ey wata mi vip card TDS mi tin. Kio? Djaweps pa djadumingu paga dos drenta kuater, 25% riba mayoria kombo. No, anto riba perde. No, no, no. TDS Vip Card, djaweps pa djadumingu paga dos 34 na Cinemark. Un karchi kompletamente gratis pa tur kliente di TDS. Kondishonnan ta apliká. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. I nos ta back. Ta pa sigui kombersá ku Percy. Percy, Curaçao North Sea Jazz Festival 2018 ta tuma lugá aki e di 8 edishon, pero ban tira un bista back den pasado. E promé edishon, ban kuminsá for di unda e idea a sali serka boso pa bin ku un festival grandi asina aki Kòrsou. Nan a presentá Kòrsou, nan a presentá e proyekto aki na ofisina di turismo CTB. I a buska manera pa trese e proyekto aki Kòrsou. Na momento ei, gobièrnu di Kòrsou, lesa ofisina di turismo, ku tur e gana ku nan tabatin, no por a pone abou loke ku e kondishonnan ku North Sea Jazz di Hulanda, Mojo tabata eksigí. Anto, e proyekto aki ta na punto pa bai move pa otro kaminda. Te na ora ku a bini e idea pa presentá e idea aki na Gregory Elias. Anto, na momento ku a presentá e idea aki na Gregory Elias, el a kuminsá aki brasa mesora, pone su kondishonnan i mesora a kumpli ku e kondishonnan. I a bai mas leu. A bai mas leu pasobra e brand name di North Sea Jazz, un nòmber ku el a kumpra, ku e ta usando awor aki, pa kuantu tempu nos tin, en todo kaso sigur pa 10 aña ku nos tin e nòmber. Anto, esaki ta e kos ku a bisa ku na momento ei laga nos ban wak ku nos ta ban hasié siguiendo e konsepto ku North Sea Jazz Hulanda ta sigui. I ata nos bai na nos di 8 edishon, manera bo mes a bisa awor aki, eksitosamente. Ora ku un festival ku un envergadura grandi ei, e arte ta bira pa tur aña, bo logra di atraé òf di kontratá artistanan pa bini i keda mantené bo line-up, laga nos bisa bibu, trendy pa loke ta trata e merkado, e ora e loke ku ta pidi, i a la bes tambe logra di artistanan grandi. E ta algu fásil pa No, handle? e no ta fásil. Fásil e no ta. Bo tin artista na dado momento, Hulanda ta kuminsá promé ku nos ku nan festival di North Sea Jazz. Anto, ei bo tambe mira ku si bo tin artista ku bo por haña, ku ta kuadra ku nan, ku bo por trese Kòrsou, ku bo por un double booking, etc. ku ta kumbiní, bo ta bisa, si, bo ta bai, bo ta hasié. Bo tin e desventaha ku komo isla chikitu ku bo ta, ku artistanan aki ta wak kantidat di públiko. Sofer bo bisa nan, bo tin un 12.000 hende, pa nan ke medi, ya, 12.000, kiko ta 12.000? Kompará ku stadion ku ta Kompará ku ta bai ku 50.000, 60.000 hende, ku ta yena, etc. Anto, e ta keda un tiki. E di dos punto, ta kaminda nan ta bisa bo ku tende aki, mi keda na Europa, mi tin un toká na Alemania, mi tin un na Italia, mi tin un na Finlandia, na Mundi Papia, ku ta 13 ei, den un ratu ora kaminda ku mi tin ku sali bini Kòrsou pa un toká, i bo no hay nada ki bandanan ku ta suit nan. Ke men di, e no ta fásil. Punto número 2. Nos tin un temporada kaminda nos ta organisá e festival, ku ta un festival hopi bia, nos fecha, ku ta kai pa e parti dia liber, djaluna liber pa Merka, ku ta e promé weekend den sèptèmber, ku ta e promé djaluna, ku ta liber tambe na Merka. Bo ta haña bo ku e hecho ku esaki ta for di e periodo di tournan ku e artistanan aki tin. Hopi bia artistanan aki ya kaba kaba, nan ta sosegando, nan manda nan músiko ku vakansia, etc. Ke men nan no ta bai tuma asina fásil. Nos tabata tin suerte na un par di okashon, si bo ta kòrda, nos tabata tin e hóben e Bruno Mars. Bo ta un di nan ku nos a logra haña, papia masha kos, masha tantu, pa a pone esun fecha ei aden, pa asina aki terminá su e periodo di tour di DJ. Ke men pa bin bèk riba e pregunta, no, e no ta fásil, bo ta haña bo ku e artistanan ei hopi bia ta kaba ku nan tour, e fecha kon ta kai malu, anto bo tin ku hasi ekstra esfuerso, bo tin ku papia un tiki mas tantu, e ta bira un tiki mas karu pa nos haña e artistanan aki na Kòrsou, lamentablemente, pero esei ta e kaso. Pa bo logra di kontratá un íkono grandi manera Stevie Wonder, ta laga nos bisa kasonan eksepshonal ku. Fundashon Bon Intenshon i Mojo ta logra pa atrae un artista grandi asina? Wak, bo tin e parti Curaçao of North Sea Jazz i Mojo, nan ta afiliá na e International Foundation ei kon di artistanan kon ku nan ta bin. Ke men di esaki ta e win-win situation ku Kòrsou ta den, pasobra Mojo ta hasi uso eure di su nòmber pa nan por bai buska eure ei manera un Stevie Wonder etcetera. Mi bin ku nan bisa nan kon ku mi tin un festival aki na Kòrsou Percy Pinedo mi ke mi ke trese Stevie Wonder bisa mi ken bo ta? Sí, who dat? Sí, who dat? Anto yori bo ta bisa ku bo tin e nòmbernan aki, Mojo, North Sea Jazz, Hulanda, etcetera, nan ta hasi un influensha ku nan ta bini. Pero klaro, bo mester tin e parti finansas tambe ku ta bota bou. Anto esei nan ku ku esei tabata un kos kon ku nos a logra te awor aki, grasas a Dios, i mi ta kere ku bo tin ku sigui build riba e nòmber ku bo tin. Pasobra bo a krea e nòmber awor aki, ta p'esei hopi bia. Festivalnan otro tin ku paga tinu ku tipo di e kosnan aki pa bo no krea un nòmber, un anti-nòmber, pasobra mesora bo ta bai kai den e parti ei ku ei hende aki no ta serio. Anto esei bo tin ku bai paga tinu kuné, kaminda bo sa ku den e kas aki Fundashon Buen Nashon ta hasiendo e trabou huntu ku Mojo, huntu ku North Sea Jazz, ku bo ta tin e nòmber di Kòrsou mantené na alto. Percy, pa abo mes, kiko pa abo den e shete añanan ku a transkurí tabata e logro di mas grandi? Prins. Pa mi, mi ta bisa tur hende prins. Mi ta papia ku bo prins awor ku mi kurpa ta ku erel. Paso esaki ta un kos ku, esaki ta un kos ku mi ta kere ku mundu kere mi. Ora ki mi no ta papia pa blòf pa loke ta trata nos organisashon ni nada. Loke nos a mira. Si direktor di Mojo yega serka bo bisa bo, M'a haña prens diesinku pa dieseis bia, ik heb prens zestien of zeventien keer over de vloer gehad in Nederland. Pero wat ik hier gezien heb, mi no a mira kos aki ni un kaminda. Pero no esei so ku e ta bisa nos, loke ku nos a presensiá einan, Kere mi forget it. Anto Luis seki tambe ta otro un kos, m'a bishita hopi festival den mi bida, hopi mes, diferente kontinente. E loke m'a mira na Kòrsou di Prins, I've never seen that before, despues di esei tampoko mi no a mir'é. Una bes ku nos ta papiando di Prins, ku ta di felis memoria, nos no por keda sin hasi menshon dje echo tambe ku nos tabata tin lema yama el e suerte di por ehèmpel un Al Jarreau òf un Cheo Feliciano di mira nan presentá akinan na Kòrsou Anto djis promé promé ku nan a fayesé. Djis promé ku nan a fayesé, mi ta kere ku, bon, esei ta kos ku bo bo tin suerte tambe di di organisashon, suertenan ku nos tabata tin. Nos tabata tin deseo di mira Cheo Feliciano na Kòrsou. Nos a hañ'é den e forma ei promé ku el a el a el a bai. I Al Giro, nos tabata tene un biaha pa na Kòrsou den un jazz festival, pero ayora nos hañ'é den un di dos presentashon aki, pero ku lamentablemente tabata e último tambe. Pero ku nos ta tene un brakapoti meimei, Den bote manera en bote. rubianonan ta bisa banana banana, yen yen nos tabata tin einan ku nos a disfrutá di Al Giro. I en bèrdat. E kosnan ki ta lastima, manera bo a bisa ora ei, ta memoria so ta keda di e loke ku nos tabata tin. Pa loke ta trata e shete añanan, nos a logra di haña un par di artista ku a bai bin bèk, ku ta a petishon mi ta kere di pueblo, un Ruben Blades, un Juan Luis Guerra, Marc Anthony, Marc Anthony. Awor aki Sting. Awor aki Sting ta bin bèk. Bo no ta E no ta fásil pa bo evitá di tin ripitishon. No. Bon, bo tin artista ei wak. Ta un dje kosnan ku nos ta bisa kada be. Bo menshoná nan tres, pa bo bin ku nan ki ora ku bo ke. Ki ora ku bo bin ku nan, nan ta yena. Bo bini ku Oscar de Leon, bo bini ku Juan Luis Guerra, bo bini ku Marc Anthony, whenever ku bo ke, nan ta yena ku un kaminda ku bo bai. Pasobra simplemente nan ta gusta. Mi ta kòrda ironia dje kos aki ta e ta un joke ku mi ta gosa un mundu. Un señora ku mi ta bis'é, mi ta drenta WTC, mi ta bis'é, Bo kansa di mira Juan Luis Guerra? El a bisa mi, Ag, el a kana bai. Juan Luis Guerra no toka e promé piesa ku el a binse ku mi, el di ku mi, si bo sa mi ngune otro siman, mi ta atrobe. No, pero e ta hopi great. Algo otro tambe ku mi ta haña ku ta bon di menshoná i ku boso a logra tambe tabata e proyekto di Salsa Giants. Sí, sí, esei ta atrobe. Proyekto ku bo por bisa kuantu kos ku bo ke. Laga mi ta honesto, mi ta mas den e mundu di salsa ku Gregory ta. Pero unda ku el a sali ku e idea ei, ami no sa. E di ku mi meti un kos ku mi ta bai presentá awor ku mi ta konta bo di dje, pero laga mi kabi konkretis'é. Dos dia despues e ta bisa mi tal i tal kos, tal i tal kos. Mi a keda asina ki ta wak. Mi di kuné, pero e di ku mi e kos ki ta sosodé na Kòrsou ku nos ta bai traha riba dje. I dicho hecho, el a bira un éksito. Nos ta tin un di e kosnan ku mi ta bisa bo ku nan a graba. Anto, por ehèmpel, nos promé minister, si e tin ku regalá hendenan djafó algu, e ta regalá nan un dvd di di Salsa Giants di un proyekto ku a tuma lugá na Kòrsou. Esaki ta. Hopi great. Kiko pa bo den e shete añanan tambe tabata, laga nos bisa, dimenshoná artistanan ku nos a logra mira? Por ehèmpel, mi ta hasi menshon di bosan a purba un aña ku kuater stage. Ta tin un stage tambe den e anchi meimei ku a bin kuné e aña ei, pero despues a kit'el, a bai bèk e format di tres stage. Esaki tabata pa evitá ku e oranan ta interferí den otro? E oranan no, e sonido tambe tabata interferí un algu ku den ku otro. Esei ta un dje kosnan ku ku nos a hasi. Ku bo ta bisa ta un kos ku nos a bini kuné e momentu ei. E no a funshoná manera nos tabata ke. Ke mende esei tabata un di e kosnan ku bo ta bisa no. Di otro un banda ku nos a kue un un publisidat mi ke men di di miyones di hende ora ku Stevie Wonder a kanta Happy Birthday pa Beyoncé ku nan a kue plam'é riba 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 medionan sosial retnan sosial. So we gonna sing happy birthday to my son Kylan and Beyonce are you ready? Ah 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 two. Yeah! You know it didn't make much sense There would be a law against Anyone who took offense At a day in your celebration Now all in our minds That there ought to be a time That we can set aside To show just how much we love you And I'm sure you will agree What could fit more perfectly Than to have a world party On the day you came to be Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday, Kylan I por ehèmpel mesun kos ta un kos ku nos amigu Lionel Richie a hasi para einan ki bini ku un bisa bo ku nunka su bida e no tabata sa ku Kòrsou ta asina aki etsetera. Anto para riba stage invitá su mes pa e siguiente bia. Bo ta bisa ta kosnan ku bo ku bo a hasi bo no tabata intenshoná pa hasi nan, nan a yega. John Legend ta kanta e ora ku Natalie Cole, Stevie Wonder ta kanta ku Diane ku Diane Ross. Ki mester kosnan ku bo no a antisipá, nan ta bin kai pa bo den un forma ku bo ta bisa, Great ku nos a hañ'é, e ta duna mas publisidat na nos aktividat tambe. Shete aña di éksito i nos ta pendiente pa e siguiente shete añanan mas di éksito tambe pa loke ta trata Curaçao North Sea Jazz 2018. Ba pa un break i ora ku nos ta bek nos ta kombersá di 2018. presensia tur kaminda. Esta dushi m'a pasa weekend. Sonia, Kiko. Djabiene ey, mi ku mi famia bai wak pelikula romantiko ey, yora ku toko ma yora, koe a touch mi mes mes. Djasabra ey, ke muchanan a biaha 3D cartoons ku ta pasa ey, hopi bon. Djadumingu ey, mi ku e famia bole bai atrobe comedy action ku ta ey, ey, hopi bon me pelikula henter weekend. Bon yabe, ta den Cinemark ku mi motor. Kon bo laga yabe ey wata mi vip card di TDS mi tin. Kio? Djaweps pa djadumingu paga dos 34, 25% riba mayoria kombo. No, anto riba perde. No, no, no. TDS Vip Card, djaweps pa djadumingu paga dos 34 na Cinemark. Un karchi kompletamente gratis pa tur kliente di TDS. Kondishonnan ta apliká. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Alright, y nos stay back. Nos te continua con mas di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Percy, nos ta conversando y nos llega 2018. Bosan tin un, um, laat ons bisa, un serie di artista ku a keda kontratá pa e aña aki i ban kuminsá ku e djaweps anochi kaminda ku nos lo bai haña dos artista latino sumamente kerí, sumamente popular, no solamente na nan pais pero tambe den ter e hemisferio i músika latino ku ta Farruko i tambe Silvestre Dangond. Silvestre Dangond, nos a mir'é den festivalnan bayendo nos Feria de las Flores fin di aña na Cali. Bo mira Silvestre Dangond bo ta puntra, bo sa? Nan bo ta bisa, bo ta wak ki dia e ta break through na Kòrsou. Anto su break through a bini mas promé ku nos ta kere. Te ta eksitoso, nan a tres'é Kòrsou. E ta un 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 artista ku nan a disfrutá di dje, kolombianonan muchu mas tantu pasobra e ta e ta kolombiano. Anto esei a a pone ku nos, i den e kas aki mi tin ku bisa un di e hendenan ku ta pusha su tras un tiki ta Sigmund Jansen ku ku bia pasá kon a mira e aktividat e entusiasmo ku tin a bai. Si bo a skucha radio, si bo ta skucha radio awor aki, si bo skucha radio anto bo no skucha Farruko, bo tin problema ku abo, no ku Farruko no ta tokando. Sí. Farruko ta toka ku tur artista ku bo haña ku Farruko t'ei, ku Farruko, Farruko ta un artista asina gusta awor aki serka e hobennan, ku mi ta bisa e ta e ta bay ta un un kombinashon asina Great. No solamente un, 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 un combinacion latino pa e dia libre aki, e concierto libre aki, pero e ta un cos caminda bo ta bisa, bo ta bay haña un variacion grandi, e hoben, aunke cu e colombianonan tambe, bo tin e hobennan cu ta gusta cerveza tambe cu ta bin, kende bo ta bay haña bo cu un anochi Realmente fantástiko e anochi di e konsierto gratis aki. I si bo tuma nota di tur dos nan videoclipnan ku ta wòrdu grabá durante di nan presentashon, bo mira kon e públiko ta biba huntu ku nan i kon laga nos bisa pegahoso nan ritmo ta, tantu Farruko pa e parti di laga nos bisa reggaeton, trap, e urban latino ku e ta presentá i Silvestre tambe ku laga nos ser sinsero tin sierto di e piesanan di vallenato nan ku ta un tiki, laga nos bisa, romántico, sentimental, Pero bo tin tambe piesanan tambe ku ta hala sera krea un bonchi ei ku ta bira un fieston kompleto. Bo sa i kesei bo ta haña bo ku e públiko ku ta bishitá e konsiertonan aki, hopi djentenan aki, nan konosé letra di e kansionnan aki, mi ke mende ku nan ta manera ku nan ta konosé nan, ku bo ta bisa ku nan ta bai pone ainda mas. Por ehèmpel, loke a pasa ku Oscar, ku bo ta mira ku e hendenan aki ta biba ku e konsierto di tal manera ku abo komo artista por ei riba nan, bo por saka bo mes for dje kos aki, bo ta drenta den henter e vibe ei, den henter e hype ku tin ei, i ta bai bo ta bai hasiendo ku bo konsierto mes mas i mas grandi. Juist, esei sigur ta e kaso. Esei ta djaweps pues, kaminda ku nos tin e anochi liber i nos ta kuminsá djabièrnè e ora ei, bosan ta logra pa kontratá un Patti LaBelle pa habri den Sala Celia, den e sala di eksibishon di WTC, un artista grandi i ku meskos ku den pasado nos tabatin diferente dje artista grandinan ku a logra di promé ku nan presentá, promé ku nan ora mes yega, e públiko ta sigurá nan mes sea un stul pa nan sinta riba dje òf pa nan ta sintá den tribuna pasobra esaki ta artista ku mi di maki faya. Ya. Esaki ta, por ehèmpel, den e kaso aki, Patti LaBelle, bo ta bisa e ta apelá un tiki mas tantu na hendenan di riba 45 aña, nan a pone asina aki, bo ta bin haña nan na diferente ku ta bai e konsierto i manera bo bisa ei, ta drenta Sala Celia, kai sinta den aircondition pa disfrutá di e artista i rekordá momentunan grandi ku tin etcetera ku bo ta bisa esaki ta un dje kosnan kon ku ta seli pa ban bek pa memoria, memories ku nos tin ku bo ta bisa bo ta biba ku nan e ora ei. Meskos ta e kaso tambe di Spyro Gyra. Spyro Gyra ku ta na Kòrsou na un okashon kaba pa dia ku tabata organisá jazz akinan ku tabata tei na Mambo ku den besindario ku ku nan ta tei. Spyro Gyra ta un agrupashon di jazz tradishonal pero e nan mes e fushon di jazz pa loke ta trata ku esun tiki mas moderno. Nan ta asina in ku ku e parti aki di jazz ku bo ta bisa ku nan a a yega na un nivel nan no a produsi ultimamente aki mas disko pero ku nan diskonan ku nan tin Nan repertorio. Nan repertorio ku nan tin e publiko di jazz ku tin bo ta bisa ku nan lo bay lo bay dal nan anto bo sa nos ta papia aworata e di artista pero aki tambe mi ta bisa bo ku tin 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 fanátiko, tin bishitantenan di e festival ku lo bo haña falta di dje. Por ehèmpel e aña aki un Roy Everts ku ku ta un di nan ku lo bo bai sinti su falta sigur pa loke ta trata e mundu aki di jazz ku ta un di nos bishitantenan fiel ku parti di jazz no mishi kuné pasobra esei e ta den dje e ta keda bishitá e parti ei kontinuamente. Kontinuamente. Otro dje artistanan ku a keda kontratá i ku lo presentá riba djabièrnè ta Kamasi Washington, ku tambe ta bai tei ku su saksofon i ta un dje artistanan ku mi ta kere ku tòg lo tin basta espektativa p'e, p'esnan ku sigur ku ta siguiendo e género. Pa mi festival tin un kos apart. Pa mi festival tin ku bo ta bai buska diferente artista pa bo mira. Bo ta disfruta di artista. Pero e parti pa ami ku un festival di musika tin ku mi ta gusta un mundu ta ku mi ta haña e chèns ku mi por sera konosí ku otro artista. Esaki ta un kos ku mi ta kere na Kòrsou nos tin ku bes hel un tiki mas tantu. Hulandesnan ta bisa bo, Wat de boer niet kent, lust de boer niet, simplemente pasobra e no konosé, e no ta bai. Anto mi ta kere ku nos tin ku bay improve esaki un tiki mas tantu, kuminsá bishitá artistanan ku bo no konosé tambe, pa bo mira kiko nan tin aden. Anto pa ami, esaki ta un di nan, ami no ta konosé. Anto e ta bira un artista ku ami ta bay sera konosí kuné. Klaro, mi a subi riba YouTube, mi a toka, etcetera, mi wak ta ke. Kon e Papa ta, sinti e feeling. pero mi ta bay sera konosí pa promé bia awor aki ku Kamasi Washington. E koló di su saxofon m'a gust'é kaba, pero Sí. mi ta bay sinta di aserka awor aki. Pa bo disfrutá Pa mi di henter e disfrutá di dje. presentashon. Nos ta keda na e stage grandi ora, nos ta ban pa loke ta trata e parti pafó e stage grandi, un Jason Derulo. Sí. Mas p'e hóbennan Sí. ku ta kòrda dia ku nos tabata tin e parti aki. Ku mi a menshoná por ehèmpel na 88 Rock Kòrsou, nan a bira loko pasobra e muchanan aki, Jason Derulo ta un di e artistanan ku fin aña pasá Trauma se ta firmá, pero ku nos a kanselá na e momentu ei. Jason Derulo ta un di nan ku tin diferente hit i ku e hóbennan lo ta loko pa bai mira e artista aki. Pa klousurá e djabièrnè anochi bosan tin Sting ku ya a yega di bin un okashon, pero e bia aki Sting ta join huntu ku Shaggy pa nan bai hasi nan presentashon aki na Kòrsou. Sí, dos artista ku ta riba nan mes, ku ta dos artista ku a bishitá Kòrsou. Shaggy a bishitá Kòrsou den un ku otro konsiertonan ku tabata tin. Sting a bishitá Kòrsou un bia kaba pa Curaçao North Sea Jazz. Bo a keda straño di mira e dos. E kolaborashon entre nan dos. Sí, pasobra bo no a spera esaki. Anto bo a haña bo awor aki den e parti aki ku bo ta haña nan dos huntu i a la kuadra. Ke men di esaki ta un di e kosnan, un di e kombinashon di artistanan ku bo ta bisa lo bo bai gosa sigur di dje. Loke ku mi a mira, mi ta mirando riba laga nos bisa reportahenan ku tin riba medionan sosial ta ku ambos artista ta disfrutando di e momento. Korekto. Nan Nan kolaborashon ku nan piesa ku nan a graba, nan videoclip ku nan a saka, nan produkshon musikal i ora bo mira kon medionan merikano tambe a aserká nan pa den diferente late night showsnan nan presentá i te hasta shownan di den dia. Bo ta mira gewoon ku nan tur dos nan a klik bon ku otro i ta enjoying the ride. Era ora aki ku nan ta bisa ku nan éksito tambe den e parti aki. Nos ta kere ku esaki ta un kos ku nan tin ku nan ta bisa si e éksito seka nan ta nan dos tine. Anto nan ta manera bo ta bisa ei nan ta Probechando di e parti aki di e éxito ku nan tin, generando mas i mas i mas mi ke men di hits riba social media, benta na iTunes etcetera di nan disco. Dus manera bo di, they are enjoying the ride. Bo san di tres stage ta riba beach, la mi mele asini, i pa e djabièrnè anochi lo tin oportunidat di bai haña dos artista tras di otro ku mi ta kere ku E djabièrnè bo mester tin kondishon pa bo move for di e stage grandi, ba seru, bai abou bai kanti beach, bolbe subi bai bek ariba, bolbe bin bek abou. Damian Marley. Junior Gong Marley, mi ta kere ku reggaeneronan, hendenan ku gusta reggae, ta bay ta bay biba riba e djabièrnè aki. Anto mi ta kere personalmente e djabièrnè aki pa nan Te bira un djabièrnè fabuloso. Ku nan ta bai gosa di Damian Marley, nan ta gosa di Sting ku ku Shaggy huntu, pero nan ta gosa tambe di Sean Paul. Ke mende ku si, mi ta kere ku esei ta bai bira e e grupo ku mi ta sintiendo awor aki, e vibrashon t'ei, ku e grupo aki, grupo di hendenan ku stima reggae, amantenan di reggae, ta ora por ta birando mas grandi pa e djabièrnè aki, pa e artistanan aki ku tin. Ku tini. Ora ku bo mira tambe ku e kombinashon di Jason Derulo riba mesun djabièrnè i tambe ku e Sean Paul, tambe ta bai perkurá pa e hóbennan tambe ta mas inkliná pa nan ta ei riba djabièrnè. Nan ba bis'é kon ke kos, m'a bis'é awor ata ei pa loke ta trata reggae, bo ta hende mas tantu, pero Manera bo ta bisa e hóbennan, bo ta bin haña nan tambe mas tantu riba e dia aki ku nan ta bin bishitá pa nan bin mira e artistanan aki. Nos ta kla ku djaweps, nos ta kla ku djabièrnè i awor nos ta ban pa djasabra i djasabra nos tin un serie di artistanan tambe ku ta bai presentá ku ta bale la pena di bai wak. Nos ta start e djasabra ku Lemmy Yemel un dje ikononan di e temporada di musika disco, Grace Jones na Kòrsou Percy. Ami konosé den e pelikula di di ata una pelikula kon dje kolo skur ei ku ta bin ku Shaft tabata tin aden ku Superfly keseinan Grace Jones a aktua den e pelikula ei ta bai bek hopi reto awor aki i mi ta bini tambe ku Grace Jones den pelikula James Bond anto por sierto ku riba djasabra ke tin dos artista ku mi tin masha loko pa mi mira nan mi ta sigui nan pero nunka mi no a mira nan Grace Jones ta un di nan Grace Jones mi no a haña chèns nunka di mir'é mi no a mir'é niun kaminda pero e e e e kurpa grandi di di Grace Jones E e e e impresionante ku e ta ku e e e ta su aktuashon ku e tabata tin por ehempel den Mad Max ku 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 ta un kos ku bo ta bisa anto awor aki bo ta bisa e Grace Jones ei mi ta bini na Kòrsou ku su banda bin dunando mi manera Patti LaBelle etcetera ku mi konosé Patti LaBelle i mi konosé Grace Jones riba disko mi ta haña chèns di mira Grace Jones awor aki. Pa mi ta e ta e ta e ta grandi, e ta grandi. Pa e grupo di cuarenton cu ta drenta cincuenta tambe, KC and the Sunshine Band tambe ta bay bira, ta bay bira un fiesta. That's the way I like it, mi ke mendi ta un di e artistanan cu ta bini. Por cierto, Sigmund Jansen, un bia mas, un saludo pa e, ta un di esunnan loco tambe cu KC and the Sunshine Band cu ta pidi pa cu esey asina tanto bia. Nos ta haña KC and the Sunshine Band. I ciertamente, Si bo kue tin algun di e hóbennan awor aki ku tin den artista ku a kue piesanan di Casey and the Sunshine Band ku nan mes a pone, nan a hasi, nan a duna un toke otro, un tiki mas moderno trese, pero they are going to swing. Casey swing, Casey and the Sunshine Band ta swing. Pa djasabra tambe bosan a kontrat'é, si mi no ta ekiboká, pa e penúltimo presentashon, pero despues le no por a bini, Bert Bacharach te awor aki pa presentá i laga mi bis'é asina aki, e nòmber promé ora bo ta tend'é bo ta bisa ok bon, ta un artista jazz, e ta bin, nos ta bai wak. Ora bo subi bo google anto bo kuminsá haña Raindrops keep falling on my head. Alfie, raindrops. Anto, bo ta ripará e ora ku, hey, wanto What the rato. world needs now is love, etc. Ka Mana, acompañá se ta skucha Diana ku mi. Warwick, ka acompañá Diana Ross, ka acompañá e grandinan aki ku un arsenal di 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 komposishon. Bert Bacharach lo bay pone nos rekordá meskos ku nos a hasi ku Paul Anka den Sala Celia. Sí. Esei ta loke ku Bert Bacharach ta bay hasi ku nos. Dos aña pasá E ta na kaminda pa Kòrsou, el a kibra pia i Lanchester a bini na su lugá. Awor aki e te, nos ta ban spera ku nada no pas'é pa e yega Kòrsou pa nos por haña, pasobra mi ke disfrutá di e komposishonnan, manera bo bisa ora atei, e arsenal di komposishonnan, pero wak, komposishon bo tin tur hopi hende tin hopi komposishon, pero komposishonnan ku ta hit grandi, e hòmber aki ta esei ta rei di Asina tantu hit grandi ku bo ta bisa bo ta bini nan tur mira den e kaso aki. Un dje artistanan ku tambe ta hopi gustá pa e amantenan di jazz ta Michel Camilo. Sí, ta tene un par di okashon aki na Kòrsou. Michel Camilo ta den tòg esei saka nos mes un biaha kaba. Sí, korekto. Mende awor ke ta bolbe bini un biaha mas i Michel tambe ta un di nan ku tin e straight jazz, pero Michel ta esun ku ta gusta e fushon di latino den su jazz. Anto Michel ta esun ku e jazzista ku mi ta bisa dominikano ku ta mas yegá i ligá ku salsa ku kualke otro. Bo brua kibuká einan e ta purba manera di di salsia un pida di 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 loke ke ta trese den e forma di jazz akinan. Pa loke ta trata artistanan latino, nan no ta keda atras, manera bai indiká riba e djasabra anochi aki. Nos ta bai tin Carlos Vives, ku ta ocho di otro dje streanan grandi di músika kolombiano, ku ta hasi e fushon entre rock ku e vallenato i ta un dje artistanan sumamente kerí den Latinoamerika. Bo sa, mi ta kere ku bo tambe, Luis, ba paga tinu. Un di e kosnan ku nos a hasi, meskos ku Farruko, Carlos Vives tambe, Carlos Vives ku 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 e otro un señora colombiana ey, Shakira. Shakira. Carlos Vives kuminsá ku kual artista, mas Carlos Vives tambe el a bira manera un kos asina popular últimamente. Número uno, bo no ta graba un disko kompleto mas si se bo te, bo ta graba un single, bo ta pone i bo ta promové. Bo ta graba un piesa ku un otro artista. Tin di nan ta hasié, nan tur dos tin popularidat, nan tur dos ta join ku otro, nan tur dos tin éksito. Anto tin loke ku nos ta yama tambe ku sierto artistanan ta un kab'é boto. Den Carlos di den den kaso di Carlos Vives, no bo ta bisa ku e ta un kab'é boto, e tin e fama, e ta den e ta asina popular kaba, e ta graba ku asina tantu otro hende. Anto den e kaso aki Carlos ta super super eksitoso di e manera ku Carlos ta. na Colombia y tambe internacionalmente cu otronan, manera bo ta bisa cu vallenato, pero tambe e ta e ta pone cu e pop aki, cu mi ta kere con cu Carlos Vives ta bay haña su basta hendenan aki na Corsou tambe. Un dje e artistanan cu mi tin expectativa p'e pa loke ta trata su presentacion ta esun cu ta bay cera e festival, Christina Aguilera. Mi no a mira nunca tampoco live, Mi conoce piesanan di dje. Esaki ta bira mi prome bia cu mi ta mira Christina Aguilera en persona. Mi ta kere cu pa mi tambe expectativanan ta grandi. Christina tin diferente exito pega. Nos ta kere cu e ta un bon choice pa cu Christina Aguilera como e closer di e di ocho edicion di Curaçao North Sea Jazz. Kon bo mes ta mira e tres fechanan, e balanse pa tantu hubentut, e hende grandi i e, laga nos bisa, e e grupo meimei di trinta, kuarenta, direkshon di sinkuenta i pa loke ta trata e festival dje aña aki? Mi ta mira djaweps latinonan hopi, latinonan lo ta loko loko pa e djaweps. Mi ta mira e djabièrnè E edge pa e hóbennan, e hubentut, un tiki mas tantu pa motibu di San Paul, Junior Gong, Mar, Damian Marley ku tin. Bo tin tambe Sting ku Shaggy. Bo ta bisa eseinan, e parti ei, nan t'ei ke men di djabièrnè, un tiki mas tantu hóbennan etcetera ku nan t'ei. I e switch atrobe pa latinonan Den e kareda di djasabra, hopi di nan atrobe Carlos Vives un banda, Christina Aguilera otro un banda i e hendenan di añanan setenta etcetera ku KC and the Sunshine Band ku tambe e otro artista ku ta Grace Jones i tambe Burt Bacharach mi ta mira nan. E kuarentonanan manera bo bisa nan ora te ku sinkuenta mi ta mira nan muchu mas tantu pa e partinan ei. Tur hende tin tur kos, tur hende ta move pa unda ku nan ke, pa kada ken tin algu manera nan ta deseá. Algu ku nos no a papia over di dje i ku yegando na final dje programa tambe lo mi ta ke tòg tene bo reakshon riba dje ta bosan parti di promoshon internashonal, bosan tabata na Surinam, bosan tabata na Colombia tambe. Kon a bai ku esaki? Kon ta ku e interes internashonal pa loke ta trata e aña aki, siendo ku tòg si nos wak na Kòrsou nos no tin e kantidat di kambernan ku nos tabata tin e añanan anterior di hotel. Esei ta en bèrdat ta un di e kosnan, un di e puntonan ku nos ta bini. Mi ta kere B&B esei ta apartamentonan ku ta un kos ku ta bai ta muchu mas tantu den e parti aki. Un Howard Johnson ku no ta Ku un un Marriott ku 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 no t'ei awor aki ku problema ku ku tin ku otro hotelnan mi ta kere ku esaki ta un dje kosnan ku nos a bisa nos lo no ta kere wak nos no ta kere nos ta kere mira un posibilidatnan ku nos tabata tin muchu mas amplio mesun kos ta e kaso danki Dios el a drecha pa loke ta trata airlift ku nos a haña diferente charternan ku tin Surnam e interes ta grandi, Colombia e interes ta bon. Boneiru a krese pa motibu di laga mi pone el dje holandes europeonan ku tin ayanan. Boneiru a krese pa loke ta trata na kantidat di hendenan etcetera ku nos tin. Internashonalmente nos ta mir'el e hopi bon. Promoshon, nos ta yando hopi promoshon ku nos ta hasiendo. Aki explícitamente mi kier dan ama danki na oficina di turismo cu ta haciendo un tremendo trabou den e caso aki cu ta promoviendo Curaçao North Sea Jazz manera mester ta. Ultimamente aki cu tabata tin North Sea Jazz na na Hulanda tabata tin un booth caminda Curaçao North Sea Jazz tabata tin presente haciendo e promocion all by all. Internacionalmente nos ta fuerte para nos ke mira esaki tambe un tiki mas fuerte na Corsou. pa e interes pa pa loke ta trata nos festival. Percy, danki. Danki na bosnan, danki pa e promocion, danki bosnan apoyo cu nos ta haña, nos ta keda conta riba dje. Bon, di e forma aki nos ta presenta e prome edicion di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Pa nos tabata un placer di por acompaña bo durante di e edicion aki y pa bo keda pendiente pa e siguiente edicion pa di e forma ei bo ta bon informa di tur loke cu ta bay acontece durante di e di ocho edicion di Curaçao North Sea Jazz 2018.